Helo, Gosia ydw I, a dwi'n dod o Ladpwyl yn yr Eiddiol, ond dwi'n byw yn Nghymru nawr, De Cymru, yn yr Rhondda. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n byw yn Nghymru. A yn anffodus, doeddwn i ddim yn gwybod llawer am yr iaith neu diwylliant Cymru pan symudais I o Ladpwyl. A roeddwn i'n gallu siarad Saesneg yn yr Eagle yn barod pan o'n i'n symud. A felly roedd hi'n amser i'r herfawr Gymraeg. Dechreuais I dysgu Cymraeg 5 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl, ac es I hoi ac dechreuais I mis Medi diwetha yn flwyddyn yn ôl. Amynais I dosbarth Cymraeg gyda Cymraeg I oedolion yn y Fardal a mewn gwirionedd ar Wystryd achos ei fod yn agos. A dyma sut dechreuodd rhantur gyda Chymraeg. A llynedd, amynais I cynllun siarad a roedd y gyfle I fi I dechrau defnyddio fy Nghymraeg I tu allan i'r dosbarth mewn bywyd go iawn. Ac roedd y cynllun siarad y daith arbennig, ond heriol iawn weithiau. Y tro cyntaf I fi gwrdd a fy mhartner siarad, eithon ni I gweld drama yn Gymraeg. A dim ond y dechrau oedd hynny. A dydyn ni ddim yn siarad Cymraeg yn y tŷ achos dim ond Poeleg yn y tŷ, ond mae llawer o gyfloedd I tu allan i'r tŷ siarad Cymraeg. Dwi'n defnyddio Cymraeg, wrth gwrs, yn y dosbarth, a gyda fy mhartner siarad ac fore coffi yma yn yr hen llyfrgell ac yn ystod cyfarfod Merched y Wawr. A dwi'n textio llawer y Cymraeg gyda phobl o bob ran o byd, a dwi hyd yn oed siarad Cymraeg ar y ffôn I ymarfer yn Cymraeg. Mae'n heriol iawn ond hwyl. Enillais I ysgoloriaeth am Lyn James 2019 I ddysgu Cymraeg ar cwrs Haf Dwys yn Aberystwyth. A roedd y cwrs gyfle perffaith I drochi fy hyn yn llawn yn yr iaith Gymraeg am 4 wythnos. A roedd yn gam enfawr I roi hyder I fi newydd o dysgu siarad Cymraeg I siarad Cymraeg mewn wirionedd. Gwna fe, nawr. Nid nawr mewn munud, nawr, a paid â phoeni bydd yn hwyl. Ac ie, bydd dysgu Cymraeg rwystredig weithiau, ond ar ei ben I diwrnod, a ti'n gallu dweud, dwi'n gallu siarad Cymraeg. What's your superpower?